Bayethe wena waphakathi. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Libito lami nginguNomathemba, sekudalwa sibongo sami sakaNxumalo elwandle. Ngenzeka Hlophe kumaphathindvuko. Chief wami ngibabe Jozana Maziya. Indvuna nguMangondvolwane Sigwane. Bayethe. I-topic lenginiketwe yona wena waphakathi. Ithi His Majesty has said many times that ICT can generate big revenue to the tune of billions emalangeni. How can the country maximize on the science and technology park to generate revenue and improve the economy? Kusho ukuthi lapha kuthiwa silive singayihanisa njani technology kuthi ikwati kuthi isilethele imali, nekuthi ke songcondvongcondvo welive singamsebenzisa njani. Bayethe wena phakathi. Wena phakathi, siyayibonga le topic lokuthi ikhulunyiswe la. Siyayibonga nanekuthi ikhulunyiswe ngithi labatalwa before technology, ngoba iyasita ekutheni isingene sonke emthanjeni ukuthi i-technology is for all of us. Ngithi sonke lesingayisebenzisa i-technology. Wena phakathi, kwekucala uma sifuna kusebenzisa i-technology kufanele ukuthi sibe nesiciniseko ukuthi imithetho yethu itawuvuma lokuthi letintfo lesifuna kutenta ngetechnology tenteke, ngoba esikhatsini lesiningi uthola ukuthi tikhona letintfo uma uthi ufuna kuyenta leyo nto uthole ukuthi lo mthetho awuvumi, noma lo mthetho utawuvuma ukuthi ukhuthuzeke ungumuntu noma ulive. Siyabonga nje wena phakathi ekutheni iParliament lesanza kuphuma minengi imithetho leyishayile around the area of ICT. Sisebenzisa njani wena phakathi technology ukuthi improve i-job, i-revenue for uhulumende? Kwanyalo silo sikhulu kuthatha lici kuthi kwenteke le imisebenzi yahulumende. Uma kune technology la eku deliver nema services ahulumende, utawuthola ukuthi uhulumende uyakwati ku deliver ama services ngeligalelo lelikhulu. Ngaleyo ndlela lama services kwekucala afike esivende sinengi, kwesibili kube indlela yahulumende leyo yeku collecta irevenue. Kwesibili, i-technology iyasita ekutheni ema decisions lentekako enteke ngesikhathi, enteke ngeinformation lengiyo. Ake ngithi nje kunenkampani ifuna kukhula, leyo nkampani itawukhona kwenta decision yokuthi expanda kuphi, in what areas, lapho isebenzisa i-technology. Uma ke eveni ema companies wena phakathi akhula, lokho kusho ukuthi uhulumende uyakwati ukukoleka i-revenue from the company. Kwesibili, uyakwati ukuthi kube nebantu labanengi labachashekile kulama ICT companies. Kuyakhonakala wena phakathi, baningi bantwana labafunze bo ICT even. I-ICT uma sihanese kahle singakwati ukuthi lemakhaya bantwana njengoba bakhona nje banawo nalama competencies, bakwati ukuthi vulela inkampani tabo te ICT, basebente in that way kwehle i youth unemployment. Wena phakathi, kumcoka nanekuthi i-ICT iyakwati lokuthi ungathola ama customer lamasha. Sila kaNgwane nje siyakwati ku-advertise. Ake ngithi nje ungumake wente emagcebesha akho, uyakwati lamagcebesha akho kwafaka kulama channels kuthi ngikhona ngikaNgwane, ngithengisa nanke emagcebesha ami lamahle, ngiwathengisa kanje. That way lama communication channels lamasha ayakwati lokuthi. A create new opportunities for emaSwati kutsi akwati kutsi atentele imisebenti one, and then secondly ku increase ke i-revenue. Wena waphakathi, siyabonga nekusukumisa songcondvongcondvo wemaSwati. Yena ke sibona lokuthi kungaba mcoka ukuthi yena vele kube i-center of excellence yethu siba silive la kaNgwane on issues of ICT. Kube nama free economic zones lapho singathola khona bomaguzumbela betikampani kuthi bete bato set up within that free economic zone, kwakheke imisebenzi yebantfwana bethu singemaSwati. Lama free economic zones lokunye, ngoba akufuneki lokuthi siphike kucabanga labanye bantfu, nathi nje singemaSwati sibuke lokuthi yini lengenteka lapha sing ICT singu Swaziland. Wena phakathi, kuthiwa songcondvongcondvo, uma ngikhumbula bekunale issue ye innovation, lokuthi ikwati ku increase i-innovation eveni using ICT, lokuthi ke leyo program leyo vele ayicine kutoba incubation center, bakwati bantfu labangemaswati kuthi uma if I have an idea, much like kadzeni uma kusetwa up iSEDCO as an incubation center for small business, nasongcondvongcondvo angakwenta lokho eveni kuthi abe yi-incubation center. That way laba labo small business who want to set up bacala khona, babe guided by lama professionals lapha kasongcondvongcondvo, bagcine nabo seba bo big business. Finally, Your Majesty, wena waphakathi, kunana indzaba ye data storage. Angilati kahle leli term lakhona leli technical, kepha uthole ukuthi kumcoka ukuthi eveni kube nendzawo lapho yonke information yaseveni lemcoka wati lokuthi ihleti kuphi. Songcondvongcondvo ke ngibona lokuthi kungaba nguye vele sovela ucalile for the data yakahulumende, kepha ngicabanga lokuthi kumcoka lokuthi sivule up le service kuthi kungabi siyo nje service kuphela yahulumende, kube iservice yema parastatals ethu, a service that they would pay for, and also i service ye private sector. Bayethe, wena waphakathi.